Hwnkhe abo bahai khe hamnai abo kunu? Na, abono, amo to jeswk voting kha, amo tongnai, amo counting o thanai. Jeta kwtal phainai, amo kwtal voting khainai. Na, chwng khwnakha je tini phungni simi dui tin bar nosto wngkha, abo tamo amo hai ma kwlaikha machine? Na, bo inverter no kisa problem tongo. Na, problem hwnkhe abo bahai khe solution wngna tabuk? Solution omno sita bondo khai. Acha, ta kwtal phai tongo? Kwtal phai tongo. Kwtal no ta Joro voting jak, amo counting nai. Acha. Jeta kwtal khai phainai, amo jara baki voters rok voting khai. Phai tongo tabuk. Naijaknai na abo kaham khe abo kwtal no amo mock poll nai so joto kisu nai. Kwtal no kaham khe naiya khe bono. Kwtal no mock poll khai se voting khai. Acha, acha. Political agent bwskango joto kisu khai no. Acha, nini sinimung kisa sakadi. Ang Pranab Debbarma, sector officer. Oroni public hinwi tabuk vote rinani phaijak, hwnkhe bahai oro EVM machine no nosto wng khna mani abo bahai? EVM machine chini 9 Halal Asrambari ni ADC constituency ni bisingo khopjak 38 number booth center o gonta kaisa romwi machine nosto wngjak, tabuk lukurok line bachajak, tabuk vote rimiya kho norok nugwi manna line kolokma, gonta kaisa wngkha machine nosto, kintu borok bai kok office ni borok kok samani, machine phai tongwi sao. Hingke engineer bo phai tongwi sao thik khaina bagwi. Tabuk saimaya busu twi. Kintu line kolokmano romjak, vote rina bagwi bororok, lukurok nasingjak. Tini nijeni odhikar proyog khaina bagwi lukurok line romjak. Chwng media through koina muchungo, chini 38 booth center machine nosto wngjak, abo dakti no jai khlaijak wngthung. Mo 38 number booth center hingke bo tam para hinjak mo? Mo Panbua Madhumongol Para High School ni booth center, aro 38 number ni booth center. Nwng koita o phaimani vote rinai nai? Chwng to emne 6ta si phaimani. 6ta si phaimani, tabuk se bo o 38 number booth center o machine nosto ni bagwi, derajakmani bagwi borok tabuk bo vote rimiya wngwi tongkha.